Il y a une tristesse qui se voit sur son visage. Et il dit, et on voit que des larmes, il commence à pleurer sur Jérusalem, et on va parler de ces larmes. On va évoquer ces larmes du Seigneur sur Jérusalem. Donc d'un côté, on voit cette foule nombreuse qui est dans la joie, dans l'allégresse, qui exalte le Seigneur. Et si on peut s'imaginer cette scène, on peut s'imaginer que lorsque Jésus voyait cette foule, cette allégresse, comment il est accueilli en tant que roi, lui aussi il allait être transporté de joie. Il devait aussi vivre cette joie que le peuple vivait. Mais au contraire, on voit qu'il stoppe sa route et il commence à verser des larmes. Et dans Matthieu, on voit ce verset supplémentaire. On voit dans Matthieu 23 le Seigneur dire: Ô Jérusalem, Jérusalem, toi qui tues les prophètes, toi qui lapides ceux qui te sont envoyés. Combien de fois j'ai voulu te rassembler sous mes ailes, comme une poule prend ses poussins sous ses ailes. Et toi tu n'as pas voulu. Et votre maison vous sera laissée déserte. Combien de fois j'ai voulu te réunir sous mes ailes. Combien de fois t'ai-je visité? Combien de fois t'ai-je parlé? J'ai voulu te prendre sous mes ailes, te protéger, te libérer. Mais c'est toi qui n'as pas voulu. C'est toi qui n'as pas voulu. Et voici, il ne restera pas pierre sur pierre. Donc Jésus, s'arrêtant, il regarde Jérusalem. Et il voit ce temple qui a été transformé en repère de voleurs. Et il a vu, Judas. Il voit comment Judas allait le trahir dans cette ville. Il voit à côté de la piscine de Bethsaïda ce paralytique de 38 ans qu'il a guéri. Il a rendu la vue à un aveugle. Il voit son disciple Pierre qui va s'asseoir parmi les moqueurs dans quelques jours. Près du feu, il va renier 3 fois son Dieu, son Seigneur. Il voit déjà les soldats romains qui vont le maltraiter, qui vont l'injurier. Il voit ces moqueurs, ces soldats qui vont lui mettre une couronne d'épines, qui vont lui cracher dessus. Et qui allait l'attaquer, le maltraiter. Et il voit qu'il allait être emmené à Golgotha pour y être crucifié.
Այս ամենը կտեսնի եւ կհուզվի Հիսուս։ Et donc Jésus voit tout cela et s'attriste déjà. Աչքերը արցունքով կլցվեն եւ լեցված ձեռքերը վեր կբարձրանան եւ հետեւյալ խոսքերը կասի։ Donc ses yeux se remplissent de larmes et il dit d'une voix amère. Եվ երբ որ մոտեցավ տեսավ քաղաքը, լացավ նրա վրա։ Et en voyant la ville, il a pleuré sur cette ville. Փորձեցի մի փոքր ինչ եւ պատկերացնել եւ մենք էլ մտովի պատկերացնենք ինչ իրավիճակ էր։ Et j'ai imaginé comment il pouvait vivre toute cette situation, le Seigneur. Վերադառնանք մեզ։ Et donc on peut appliquer toute cette histoire à nous, à notre histoire. Խոսենք մեր մասին։ Parlons de nous-mêmes. Եվ որ Աստված այսօր այցելի մեզ։ Si le Seigneur, quand le Seigneur nous visite ce matin, Եվ որ Աստված այսօր այցելի Ֆրանսիա։ et si le Seigneur visite la France ce matin, Հայաստան, Աֆրիկա, որևիցե մի երկիր։ l'Arménie, un pays d'Afrique, où que ce soit, Ինչպես պետք է տեսնի, ինչպես պետք է լինի նրա աչքերին այս ժողովուրդը։ comment est-ce qu'il verrait ce peuple? Quelle serait sa vision sur le peuple? Ինչպես պետք է երևա այս ժողովուրդը Աստծո աչքերին։ Comment serait ce peuple aux yeux de Dieu? Եկեք թողնենք ուրիշներին, Venez, mettons de côté les autres. Ծաղկազարդի այս հանդիսավոր պահին Concentrons-nous vraiment sur ces rameaux. Տերը ինչ կխորհե, ինչ կմտածե իմ եւ քո մասին։ Qu'est-ce que le Seigneur pense de toi, de moi? Դա է կարևոր։ C'est ça le plus important. Միթե չենք տեսնում մեր կյանքերի մեջ բաներ, որոնք Աստծո կամքին հակառակ են։ Est-ce que nous ne voyons pas dans nos vies des choses qui sont contraires au Seigneur Կամ մեր տուների մեջ, ou dans nos maisons, մեր հարաբերությունների մեջ, dans nos relations? չկան արդյոք սխալներ։ Est-ce qu'il n'y a pas des erreurs? Եթե աշխարհը այսօր խլացած է, չի լսում, խլացել է քո ականջներդ, Si le monde aujourd'hui a peut-être bouché tes oreilles, այսօր թերևս լսես Տիրոջ ձայնը, որ ասում է հետևյալը։ il faut que, encore une fois, tu entendes la voix du Seigneur qui te dit: Բայց ես քեզ դեն բան ունեմ, mais j'ai une chose contre toi. որ քո առաջին սերը թողեցիր։ Tu as abandonné ton premier amour. Սա հայտնության գրքի մեջ այս համարը գրված, Et ce verset, on le trouve dans le livre de l'Apocalypse, որտեղ Աստված այս եկեղեցու հետ խոսում է, où le Seigneur parle à cette église. ասելով թե դու թողեցիր քո առաջին սերը։ Et il dit à cette église: tu as abandonné ton premier amour. Բան ունեմ քեզ դեմ։ J'ai quelque chose contre toi. Այսօր միգուցե մեր ականջները փակել ենք, Et peut-être qu'aujourd'hui, nous avons bouché nos oreilles. բայց արդյոք Աստծո խոսքը այսօր մեզ չի անհանգստացնելու եւ լսեցնել չի տալու, որ մեր սերը պաղել է։ Est-ce que le Seigneur ne veut pas nous mettre en garde, nous avertir en nous disant: attention, ton premier amour a refroidi. Առաջին սերը, որ քեզ Աստծո սիրո մեջ կպահես, Ce premier amour qui te gardait dans l'amour de Dieu, Աստծո ներկայության մեջ, dans sa présence, Աստծո հաճության մեջ կպահել միշտ։ qui te gardait sans cesse en lui, dans sa présence. Առաջին սերը, որ քեզ կառաջնորդեր զավակ լինելու, Et ce premier amour qui faisait de toi un véritable enfant de Dieu, հնազանդության եւ քեզ կառաջնորդեր զորավոր լինելու մեջ։ tu étais dans l'obéissance et cette obéissance te conduisait à être puissant. Սեր, որ կար Աստծո խոսքի նկատմամբ եւ աղոթքի կյանք ապրելու վերաբերյալ։ Cet amour qui te faisait aimer la parole de Dieu, qui te faisait aimer la prière. Այդ սերը քիչացել է, որ դու առաջին ունեիր եկեղեցու նկատմամբ եւ եկեղեցու պաշտամունքներին մասնակցելու։ Et cet amour qui te faisait aimer d'aller à l'église, de participer au culte. Եվ երբ որ մի աղոթքաժողով կամ պաշտամունք դու բացակայում ես, մեծ ցավ էր ապրում։ Et lorsque tu manquais une réunion, une rencontre ou un culte, tu en éprouvais beaucoup de tristesse, beaucoup de peine. Միթե այս սերը պաղել է քո կյանքի մեջ։ Est-ce que cet amour s'est refroidi dans ta vie? Մեր իրական վիճակը արդյոք մենք կարողանում ենք տեսնել եւ միթե մենք ծածկում ենք մեր իրական վիճակը Աստծոց։ Est-ce que nous parvenons à voir notre véritable état
lorsque nous sommes devant Dieu. Մեր իրական վիճակը Աստծո աչքերի մեջ արչև տեսանելի է։ Est-ce qu'on est vraiment sincère devant Dieu? Est-ce que la manière dont Dieu nous voit, est-ce que nous aussi on voit de la même façon? Եվ երբեմն այս վիճակը ողբալի է, որ երբեմն անընդունելի վիճակի մեջ ենք գտնվում։ Et peut-être que, et bien souvent, nous sommes dans une situation qui fait de la peine au Seigneur, qui n'est pas agréable au Seigneur. Եվ Երուսաղեմի վրա լացողները այսօր միգուցե մեզ տեսնելով ա հուզվում եւ իր արցունքները գալիս։ Et peut-être que le Seigneur Jésus, comme il a vu l'état de Jérusalem, et il a pleuré devant cet état, peut-être que sur nous aussi, il verse quelques larmes. Երուսաղեմը այնքան կորցված եւ այնքան բթացած վիճակի մեջ էր, Et parce que Jérusalem était dans un tel état de péché, dans un tel mauvais état, որ չանտնացավ, չզգաստացավ, qu'il ne s'est pas réveillé, qu'il ne s'est pas remis debout. Աստծո որդու այցելությունից նա չանտնացավ, Et même par la visite du Fils de Dieu, il ne s'est pas remis en question. այն այցելությունից չվերափոխվեց, Et par cette visitation, il n'a pas été transformé. սելիներ այսօր ծաղկազարդ է, Vous savez, aujourd'hui, c'est le culte des rameaux. տոն է ցնծության, C'est une fête de joie, տոն է ուրախության, d'allégresse. բայց Հիսուս լացեց։ Mais le Seigneur a pleuré durant cette fête. Ինչու է արտասվում Հիսուս։ Ինչու արտասվեց, ինչու լացեց Հիսուս։ Pourquoi est-ce qu'il a versé ses larmes? Մեր փրկի արցունքները Les larmes de notre Seigneur, կարեկցանքի արցունքներ են, օգնության արցունքներ են, ձեռ մեկնելու արցունքներ են։ ce sont des larmes pour relever, pour remettre debout. Տերը կխոսի ասելով, թե Et le Seigneur parle en disant, քեզ հավիտենական սիրով սիրեցի։ je t'ai aimé d'un amour éternel. Ինչպես չխոստովանենք եւ ինչպես չհալվենք այսպիսի սիրո առջև։ Et comment ne pas nous repentir comment ne pas confesser nos fautes devant un tel amour? Ինչպես չվերափոխվենք այսպիսի Տիրոջ առջև։ Comment ne pas être renouvelé devant un tel Seigneur? Մեր Տիրոջ արցունքները միաժամանակ արդարությունն են պահանջում։ Et les larmes de notre Seigneur sont vraiment pour qu'on vive dans une vie juste. Նա տեսնում է մեր ծածուկ մեղքերը, Il lui voit nos péchés cachés. այն վտանգները, այն սխալները, որ մեր կյանքերի մեջ գոյություն ունի։ Toutes les erreurs, tous les dangers qui sont dans nos vies, il les voit. Պիտի գանք սելիներ նրա առջև։ Nous allons venir devant lui. Մենք պետք է պատրաստվենք եւ արժան լինենք, որպեսզի ժամանակին հավիտենական կյանքի մուտք ունենանք։ Et nous devons nous préparer à entrer dans la vie éternelle. Եվ նա չի ուզում, Et lui, il ne veut pas որ որևիցե մեկը բացակայի եւ բաց թողնվի։ qu'aucun parmi nous ne soit absent à cet appel. Եվ նա չի ուզում, որ որևիցե մեկը նմանվեն այն հիմար կույսերին, որոնք չարժանացան մտնելու այն վայրը, որտեղ որ փեսան էր։ Il ne veut qu'aucun d'entre nous soit comme ces vierges insensées qui n'étaient pas prêtes lors de son retour. Ես սրա համար եմ Հիսուսի արցունքները։ Et c'est pour cela les larmes du Seigneur. Թեև ցնծություն եւ ուրախություն, բայց Հիսուս արտասվեց։ Même s'il y a la joie et l'allégresse autour de lui, il s'est arrêté. Որովհետեւ սխալներ տեսավ։ Parce qu'il a vu des erreurs, des péchés. Ինչպիսին այսօր մեր կյանքը, մեր ներսը։ Comme il peut voir dans notre intérieur aujourd'hui. Մատթեոսի մոտ տեսնում ենք հետեւյալը։ Dans Matthieu, nous voyons la chose suivante. Երբ մտավ քաղաքը, այնտեղ շարժվեցավ։ Lorsqu'il est rentré dans la ville, il y a eu un grand bouleversement, un grand changement. Այդ vայրը շարժվեցավ, այդ տեղը շարժվեցավ։ Tous les environs ont été bouleversés par son entrée. Սերներ Հիսուս ուր որ կմտնի։ Et bien aimé, là où Jésus entre, Ուր որ կգտնվի, là où il se trouve, կշարժվի այդտեղ։ il y a un bouleversement, il y a un tremblement de terre là-bas. Այն շարժը կշարժվի Աստծո ներկայությունից։ Ce qui est immobile, ce qui est mort est renouvelé. Il y a un bouleversement, un tremblement quand Dieu y entre. Ես հավատում եմ, որ Տերը ներկա է այստեղ։ J'ai la conviction que le Seigneur est présent ici ce matin. Նա ներկայությամբ մենք պետք է շարժվենք այսօր։ Et dans sa présence, il doit y avoir un renouvellement, un tremblement en nous.
շարժվենք եւ հասկանանք, թե որտեղ պետք ունենք վերափոխվելու, որտեղ ընկանք եւ որտեղ սխալվեցինք։ Et nous devons, dans sa présence, lorsqu'il est présent, nous remettre en question, savoir là où nous avons chuté, là où nous avons commis des erreurs. Նաեւ տեսնում ենք, որ այս զորությունը, որ ուներ Հիսուս Քրիստոս մտնելու եւ շարժելու, Et on voit que cette puissance qu'il avait d'entrer quelque part et de tout transformer, այս զորությունը փոխանցվեց աշակերտներին, cette puissance, il l'a donnée à ses disciples. նրանք էլ որտեղ որ մտան այդ վայրը շարժվեցավ, Et eux aussi, là où ils sont entrés, dans quel endroit où ils sont entrés, il y a eu ce tremblement de terre, on va dire. այդ տեղերը շարժվեցան Հիսուս Քրիստոսի անունով, Et ces lieux ont été bouleversés au nom du Seigneur Jésus. որովհետև այս անվան մեջ կա իշխանություն եւ զորություն։ Parce que dans ce nom, il y a la puissance, il y a le règne. Ավելին, եթե գնանք հայտնության գիրքը, Et si on va plus loin dans le livre d'Apocalypse, մենք այնտեղ տեսնում ենք, որ Հիսուս Քրիստոս երբ որ երկրորդ անգամ գա, on voit que lorsque le Seigneur Jésus va revenir, մեռածները պետք է կենթանան։ les morts vont reprendre vie. Ահա, Տերը շարժում է ամեն բան, նաև մահացածները։ On voit que le Seigneur, il peut redonner vie à tout, même à des personnes qui sont mortes. Միթե մենք 20-ից ավելի հեռու ենք, Et peut-être que nous sommes encore loin de ça. որ չեն շարժվելու։ Et c'est pour ça qu'on ne bouge pas encore. Տերը այսօր ուզում է շարժել քո ներքին կյանքը։ Et le Seigneur, il veut changer ta vie intérieure ce matin. Չի ուզում որ սովորականի պես գաս եւ սովորականի պես գնաս։ Il ne veut pas que tu viennes d'une manière traditionnelle à l'église et que tu repartes de manière traditionnelle. Այն ուզում է որպեսի տեսնի քո կյանքի մեջ ինչ-որ շարժում, ինչ-որ փոփոխություն։ Mais il veut voir dans ta vie des changements.